Chinsemo choboncholia ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kwagulire nigoto gutuka samagacho atembo house lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, A3A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange tuakere simi ase namba 0700259909. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ouru Superstores Eye duka mabongia eduka wetani eduka ekondi bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera na wechorera se showroom yetu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chimdagira ekeniki yagetagwisirwa ngondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi nebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores aso muchobo songo ebara ya hospital. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wancho murigaria karibu sana naenda sensemega ya kabere yenkwana ya beno butuko bware rabuna nakorira iranto chiko sanga no mogenita se studio kurigereria emiroberio heria hebwente kobekwa na ndemonokero habana incha bange bagenda tegutumika chipara chaito na semi basukane menge ya berege kwenekwa asama tukabwango iga na ndemono chinga kechiga cheruse iga entambe na ria ya hobwente konyara koba gokuibwatia naro unenchire moyo chia kwenekia nkwirendore na ndenkurendore oyo morenera so kwenekia sabari iga higo karibu sana na inyora na bogo sanga na intwe wetera ase emitandao ito yekerero Facebook na YouTube na bogense media ya TikTok ne namba ito yesimi humo director nenko yebekare higagwa sembeo ndo ondake ora tware ribori gotaka kumanya narariaya habwente kwenekiwa narariaya arengire gochia kwenekia una chipare chitonko bachira sagi yago kiane basokano na bana inchi bane kemerobiri yabo ase enchira ere engia higo mwancho murigeria karibu sana yene Nsoko TV emesane ya maya kuru Nsoko ensa eyamo nganchira bono ase enchira bene mwe ribaga homogenya nanyara ko baga ko gosogeria marokoba yarero tutaraso ase enkwana yaito yobotko bwa rero karibu sana nabo kumukwania homogusi ase Cameroon wanya marieta na ase hekiombe kya gokurwa wairire buya abantu besoko ya TV ingia sa marieta nguru kucherio yo Kenyansa para nabo kali kulwa ligusinya ali bane masaba kiamo kama nimbate kiombe gikoro kunga counties committee welfare association kokoa yego dir na mangane para na bantu bako kunga members apilia egende go giansite mwaka 2012 narigia tu rese sina serikali arafu tukajake gasi and in fact we tuabeire miaka bono is 13 years tore in that industry tugo okora mangana we are articulating issues kia ba piria yani members wali ba commute asiki matatu
For instance, Gurugusii na Nairobi, ose Nairobi, in so many routes, Kiruti ya Nairobi ga. Higona abari bako sector bari abantere bana boigo abiria. Yes. Na bugabu. Ngote abalinde nga wetira sega siene ngusana. Lazima tubwatira na basigari. Ne serikali, yani NTSA, National Transport Safety Authority. Na buto kolegasi nabwo ane zamwata stakeholders. Tuwabere tukurwane segie because terinke. Lakini ngubolinga abantu bakoli na kigari. Umuntu koline ya pirio koline gari Gurugusii. Goja Nairobi, gosego ji kuruwesa ko rugari ko Kisii ko Nyamira. Ngo tebanga keroroche driver ko wendi gari bube. Umogendia. Akirio kitebanga ki. Teneni yange gari yeye. Kwa sababu SBD yako wendi ne gari nembe. Mubwate chinguru gese kwekyo. Igo aba babo irimba bwate chinguru neri chikorio kotanga yaya toire ngora. Bono. Because ba egari eri ekogwa nonye mbakwa neteko tebanga maba minto. Onye tukwana nge gari yagwa minto. Tikatona kwa Jerry bono ekiombe kino kero tutaracha gusanga manga sense mega yechipara. Yes. Mbokoreri bore ngaki mukurumete kero tanga mukwegerera abaiga bako bogorigwa na babako enekia obasombe aba sechipara. Mbokoreri bore ngaki mukuro bosemi bose mukurwandira bari baonereiri bose mukuro bose mbogo semi abantu kuna bagotumeka chipara. Ebi byonsi ngo koratole. And now we ntogendrete kuarenji na aba wakili baito. Kiombe kino kiwata kaba wakili? Propono bako nga propono. Lawyers. Ba chime so tatinga ekero mo abiria agoseirwe. Omanyete gari fulani nero ya magosera uripoti go jasitore. In fact we are arranging to weke konyora turijisimi kurwase Safaricom. Elindo monte kera gosirwa kisimis direct. So that to detect that action immediately. Okay, simigocha se chabis chaino. Yes. Uripoti. And uripoti ya sasawa. And umanye gari nambe gari registration number ne liye. Ebionse amanye bionse. So that they got to institute illegal action. Ntobugate a witness. Ya in case you utakerukotini. Nabanda tage kuboira senge nchukuru mwaka 2012 ikaraboni gane miaka nge 13 iga yarire aba biriambara bange mwabiria gosoe gari maybe otebi uri gori na bari bakubanga kuri stage lakini gari kero yasoka no mo conduct otare ngorro kwanyoranga rigori riatebi kuna bakubaruka manamba kero goikira se bone conduct nyene gari agote igori ndiri kwa bande barutukurwe gari ma bande ba umia bande basiria magimabo asobo kwa riboino ase miaka iga yonse andake na kioranya ko bagotwera mwatware kisa kende kyo mwananchi buno uyu mwakorre kesi kia ikabere successful onyorro bwene bwa maybe it is very difficult and gina kom because yabanda bange mbara go succeed because wairire kine ka sekoti kwa manya konyoranga kia delay for so long. Akiri bono intue gwetera se kinenge sa kwekyo. Twakorire kamo ya succeeded. Ande bono go bono litzo kubeke mekakati sawa because we don't have so many lawyers. Bagoja ku kolega siyo. So that thing kinenge sa kwekyo kiachire kiagendera mpaka kia oriyo manyeno wakanu. Ne oba compensated. Na kimwiko tobo koreri boino in terms of reach county ya Nairobi na Kisii yoka bose. No, we have 47 counties branches. County 47. Yes. Yeah. There's no about in fact we are on our process into the enjiraye endonge tutate ko gora jobs kira a county and also sub counties. So that in Aliaba wananchi baranyore service bulungi. Yeah. And abanda bagojiko kolega sinabwo.
members bako register na 550 members wetu onye members wetu ogoserwa uinabwa tere ngonyo registered that's 550 ni jo mwaka mugima in case yanyo problem goza oseru that one we have to execute immediately. Yes. Jerry, apart from us oko ligi kurwandira bwene bwabaiga mukwegerera abago commute ase chipara chito au nkurumuro basemye ase una bando bwende kwa namumeto ene season tore rusa endambe abana mbalisiko abana nchingubare bakogenda masamba mbale bakwenda mutimoko ngobwa tukamore kirige kurukungo basemye maybe yoko semi meko bikobeke baraza awareness ko basemye na chipara ko KSP ko sibumo chibi ngokora muri mikutano buneyo ntobugate tariki na NTSA tutaja gukorea awareness road safety awareness iga kama Nairobi especially country pass mari Machakos and also as a stages ya Nairobi ga as a county umutie nyoyo utaraera we want to start it isipokuwa tuganyete NTSA one si basetirie date tugende tu synthesize kende whatever irinda abantu bamanye neji driver kimanye nabanya nejigari bamanye ngaki eno ene mbobe na gambya so that yabantu mbaba sikusiria magima asebata bwana tukukwa ya tigatura tutarika cia awareness iyo nabo tukura kwandira bira tatu nabo kutumanya ninki gekogera ibibasakaniga yani kiwa sobonge kero ya ene kiwe ngoko ba okubekirwa mamocho sengenjo montere banare gaiga abantu mbarayimugetie abasigari ba traffic mbara bamuchiwe asobo ase pamuchigwa sege kaso kwene kyo bukurumya se chipara mbari kwene kimachikari ngwikira ni wale kora tumanyango bibere bitatu biri bikogera imbibasakaniga yani kiwa nguyo dibu yako naro tawiyano tumanye ikego cha kirire imbibasakaniga ya koreka yani accident yaba mono umuntu kogendie gari yani driver uranyore nga arenge speed ne gari maybe kibule ginkiyo na ande gose ataka ko overtake goso overlapping you see and the reckless driving mate ne ngokosiere ende gorunga ki accident abuno ntoko nyora nga abasigari ngonyoro because ngotwara bari kimashini kirikiko pime gari bune kominyoka na barabungo they are supposed to be involved igo these two people a driver na enforcers mbabugato ukomanyanga ngakigari bwente ko genda speed ki abasigari yani traffic police ne driver ne manyete nga o etania 80 it is wrong so intubuna kokoa that is why tu apatinire na NTSA gari endeo na geology sako jira ringa sako gete nere gwate jigari gete iko gari no yakora magoso na ndire se sako gete sako yinko beransaripo yes iko bana tabe nyende gari yesako gete yaene kyo mubasokano company nyene nere responsible yes mbaere senga kigari yakora itabantu and what was the problem nabasigari nabarabugo they are supposed to play their role inago tebia mbabwati machine kirikupima ngaki gari ngaki speed kibanda yaika now they are supposed also to be answerable yeah asense mo ya abarende babugwiri bona aba bapitia ababugwiri mbabwende bake ekurate tinguma yapate kusini ko mbabwende bake kerere ngaki aye driver speed yoko ende nembe irange speed yerenke na litura ikeporonge akikwanya abantu bande barairo mate wichaika sa taite goika bano
naende abande abagotwara obwoba lakini inturende buna kokoa na NTSA mbabegete none zigari kiri maria posta ngaki apiria piga kerere kama gari naende zo vibaya na driver. Yes. Ingoko ibuna mwenga kibuneye njengo ba advice ngo bolinga kabaranche mbaba siku konyora ya accident nande batige driver ko ndi gari speed nande bale mari bakure umuntu uri agandi gari ngora because none are is in danger egari eguguma ete none driver egugu bari wenge imebonza nande batige kunywa mari bako ndi gari inere warning abanywa maji bakore gasi kwanza baira abantu biyabia babaikiese babwende wika none kera ababiri umate baigigwese toteba ngurusi go nzuguro Nyamira Kisii barendi mbaka Nairobi abiria banyana umate ngoteba bare nga biamono biamono gwatikiribuya yes biamono iyo kanisa ine it is better ne mane yeah igandake no goteba nga abako gende baro batware self discipline turatebe ngwingia yes anonyo omuntu kabwate imbo yayo oraikia babire kwanza gagotimoka yes omanya banja kandi gari in fact digako kandi gari ngaki ngomenyoke ana anduira ne tribwende no yani gesi bidire takeire na serikali because there is an act asijigari ya abiria neite kandi yaite iki abantu bari buya nande naye timoka kare gwa timoka nando jago kandi gari goja tigatura kwa nejeri ngakyo kubwaterana koino ne ebyombe bigabitenderete obosombi chiparbe BNTS ne wizara eterete obosombi ngakyo kubwaterana koino kwabera se myaka ega 13 mwabera sobokore ingendo jenga there is about nero I think road safety ya changiri yani asiki accident even auto ngoba kire but I'm seeing chajagire ko reduce usenga kiki usimo kona kiakeire lakini rende enga kibuneye abantu batata kwa ndege Christmas ntoka ne tiki driver chiba sopa banywa mache na soda lakini mbao sikunywa marua because mbago ika era manyene tawika na biri na bara bwa tawika nanda manyanga ki abantu abamba na chipesa lie office bali ne gari ne driver nere ngwakani wire musara poro ne takole inde gari ale ndi nabanda abo goleti akole gazi ngaki ntambe because to save lives it is very important ya tani mane igonjega entongo koboria aba driver baito bonzi bia se babeta Nairobi Kisii Nyamira Mombasa kinse mo chonsi cha Kenya enga kiye bono tujigo ende Christmas baga ndi jigali ngora ande baiki abantu bali babogoleti and I think na baba te bangambia mone ina teba wa tuikirwe ya driver nyasago sen yes keraye gako ene kiwa na asengencha abantere bambare handake bagwika mbabu bwati machiko asensi ya Kenya kero kurigeria chiskuru echichiko rwa maigerio yo Burundi bwechigari chipigipigi barabo ngoikirani bare chiseme kiri chibwenderete asengencha omuntu kera kubwato kwakwe gwe license gocha kurundi chi abiria igo ne minute ngoete ira maigerio gete abwente kubwati chiskuru echito cho gasomyo Burundi chiarura bakorerio boisaine I think asakora kwabo lirima tiangi alenge bono alenge education bono se ngubuka digire because now eraisesi ekuru kuna NTSA so hapa kuna mchezo he has to be tested na ndio kanyole eraisesi ile ndiko sena kwa edira madem yes koko jago ndie gari you have experience no bwate ngaki wakolira practice na ende kuwa manyire ngaki gari kwa ndiko so that's why kwa iru license yo kwa ndie gari
Nechigari juma de kire kinsemo wao. Igo abanda ba kurukira isesi. Abanda baji tutebe giskuru. Kirinji inji egasi yora ni ngendia. Ya. Taribu ko mondera isesi. Manyata takole temate. Tahide temate. Yes. Nare urata ke kuburia tebe ngabono abantera babarabu bakorire nsemo yabo buya. Abire na baro bakorire nsemo yabo ya kiombe kia NTSA na inu na barimo kurwa basembo ko erenda separa. Nare urata be yabaiga bakorire buya. Eserikali ya mochira so gotaro chipara. Asa ngenjase naro mubaso kanorawe ipara yengembe. Abuwono ntomochi abantu be para bosene serikali bono tora mochi asa ngenjotera ros chipara. Eserikali twabere tokonya tebinga ki. Chipara kitu asenale kitali burunge. Nanda ari umate kuishi revolution ya irana ria county. Ne county jiro jibanda jikorege ndogoro kunga road networks. Chimanya nga segete. Manya serikali yakorosi ba kerio ya serikali ya rosi bari. Ne jigari kibara tetinga ki ense mogite mogoika mogenda ngora. Yes. That is how we can help one another. Because serikali tali bintu byonsi ira ikirani. Na baro ba kerio giba bakonye kurwa serikali. Inubone kiombe gyako ko wango ngotema muri wa device maybe totebe serikali ya county ya momonye tebya ya para nira secretary ebwente ko iguru yabere ngote. Na sare bitongo na se bire gari para ine ya serikali ya mo mkopeka muri mirobiri yoko bwate ngo cha se wizara yo basombi senge njongo bwate na muri ngo in fact tu abere duguli kama ruwe mnayo because na boto kwente go chenni na bwate bire na ndu ari bot in fact ya senge njota ndare nde fire yane ebindike sabwe kibiro we have reported to NTSA na transport na banda bagunga kera kuse kena kipara njiri kibwente ko chipanuriwe so that kigari kyamanya go kyaita burunge njiko vinyana you see also benjiri wate bali so ne ya sana serikali nero na bwente manyanga ki the cause of any incidents or accidents inkeko rege uoka. Is it because of road networks yere kimbe? Serikali na wende ejeme. Na ere bwate. Ere kabise e para. That's why na gote ngaki serikali ya county. Ne serikali yenene. Serikali ya county na ere manyite ngaki buna wambolinga para nga yere bobe. E para ngaki wende korosiko. Pa kirio ki para na korosiko. Mba pasi kugirenga njeyo. Tubuna okokoa na NTSA ngubugatera na tuli. Isipokuwa mandede jinguru jitayo. So it is a process. Ogento eta segete o ikasegete o manje go ikerege ntekarosiku. Patili yogine ligia. Lakini teba maandamano. Tikabano to ira neto kwandeke na bogoto manya. Aye kero kwa to ira ne maiga bano mwaka no 2012. Yes. Ingi kiago chirete oga te abono yaya tigancha ke kiombe ke giago ko ingi kwa roche ke chiete ke gitara korekana 1990 njoma ite na manyete makadara na ndi in fact timenya tiale naro na gurwe town iga gurwe gas I think na nare ko gas ken India ga ken India rogora ega just the next year I was an investment officer as a Ken India. Na rure gasi nari ni gari konya tinda gora gari. Ngo gende njire ya Jogoo Road. Umongi na gitakari ne gari musubati. Ekenali ne gari mbura yari kutunyinga sana. Abadi siringi komi etwali kuli na jiba singa sana kulwili maze. Umongi noyo magana ari kwate abalende akata kutukutuku jisiko. Ngo tebanga no. Ngumwakanirande. I'll pay for her. In fact, I took my 10 pop, I paid that fare. Tiga ikemera ngibiro mungino ya maika boy. Bono kamanya ko jangale gana ga nyumba ngale ngale it came to my mind katebanga no. I have to form igento ko tete aba apiria. Yani isi ngikome na yaba ndo mungino mbure moite nje. So in that contest or aspect. Ngara osigenteke.
I have treasurer, nimbate secretary, nimbate organizing secretary, nimbate vice, who is my vice ready, and I have a coordinator. Au baba iro since você mugonya kora mauncheria supervise. No, abandi mbale bago jababera batama. Yeah, but now nimbate strong team. Yeah, a team which is really posting this organization. Kuruga bona nago tebia ngaja ngaroshi kende ngaroshi ano kana season but it took 2 years abantu bakorunga sheria uzi kunye allow ingi maybe kiare ko bege tango bako tinta edu kwana bobe lakini rende bada kete gento nje na bwate lakini bagaja bakaroza bagatenga no kanyanza azikamia too much bring that file, we give him the certificate. Yeah, that's when it came to be born as Kokoa to articulate the issues of commuters. Yeah, countrywide. Thank you so much. Ikine kerenge riki asenga nchobono kubwata kanega kori kiriki nege tuwanda kika kungusa o gatware birenge byo guchake kyombe bunekega so far whatever more recognized in serikali. Yes, yeah. It is registered. And I think even we have done returns. And what ndongo ngojikubulia bagusiba minto osaba Kenya bonsi ba chime the registered as members. Registration is 550 only for 1 year. Elinde tubaruanirere to be empowered so that even there is a kama ose kinankero I'm able now to constitute the lawyers baganda good. Yeah. Wataba no wataba aba wakili ba ko. Nimwatu mu wakili yo. Uraria development house yo kurunga edu adinyakiriga. He is one of the leading councils who lead this team of lawyers. Yeah, he's a senior lawyer. Yes. Naro rata ke koboria asengencho kogendrie ekyombe kunekega for all that long ngotakere financial stability. Akimo konyore base we get the money from membership registration. Yeah. Like you now, I'm gonna request you that you come in, you register as a member. Yeah. It's only 550. Aso mwaka. Yes. Aljoni go na registration ere go facilitate ebie imirobiri ye and also stakeholders. Like now we have conducted so many stakeholders and the response is not bad. And also we are meeting them so that they can chip in. Yeah. Banyako gendro cha sanseme bono naki asoko kuriga go chiko korera osemi wa gomboro bibura be guchi ase abaibori nabaiko aboro kya sengenja matemo nkoerare abana nkonge abari kwira na chinka na abantere bachinga kichiga na jiri bako moko be kwigari mwichora kabisa ko barende ye economy na una yabeire aboro kyo konyara bagutum obasemi wa gomboro bibura be guchi ase abaibori na bari mukero bako batoka abana go chinka na aba bako genda nke Christmas njege ndo nari gusaba abaiburi amini abarimu abana bagakora matemu gapi bageti nitaji na abaiburi na ande ekera bako wasoikigarime bamegishwa nga baba sikoba abange wetani okobugori kwegari eria egari eria bugori ikegwangu kiaye na ande batebye driver gende gari ngora ne ikamambia geja baikembia chabaikebi omoibori okoro mwana oye ngoikire ata shukuru Mungu. Yes, so baba siko overload na sensemo ya Barundi na Barabu abarundia yendo na ko baboria usenkuba ngoba saba kaki ogendie gari ngaki ntambe noko gendie gari uneserie goteba ogendie gari ase kiwango kirikebe kiringa neite
oikiete nande gari yao etwari kibureki chindonge because ekere gari yanyori accident nkobere insuspected twamanyanga inkia kiagere gari yako si accident ige gari ya twari bureki chindonge nayo gendi gari kiwango kigeta keire na serikali usene para elinde dali nayo ragendi gari ngakintambi yes ari inde gari nero manyana gwate bairende ari endagire ngia nari anywa maje ne soda lakini tari amaru nari araike bono mbia mono jeri ase ogocha nabo hora ireri bagase ekamereri onyara ko bagukuru nkwana yago yo mweri nabo igoinyori omwanchu murikira se njonaro ratake gutara cyo bisi chena nyoro basemia umurira sia bisi chena chire erinde kiromogana takwene kyo bakari obegabo kwene kya kwirenda torase chipara chito nare gusaba members baitu gose bari bago members in case ko bwate amangana ye para kwanyoriro bokong obisikiite kire development house yaga Nairobi Moi Avenue 30 floor room 316 ari no konyora tuli gose no to office tenere yo head office in case ko bwate any report no gwake simi yane nere 07 51 966 777 nabo ko report any incident and we take action mbia mono hasokwera chinga kichago gocha gosanga na intwe no gosaba gwitonga na inomugendera kwenekia obokari bwino bwo kwenekia nkonyora bare obwene bari bakondirigwa ase chipare chiga na bari gete konyora obosemi bwo gotumeka chipara ase nchirerengia mwanchu murigeria no gosaba kwanenga naye gwesemirie nabo igo osemi oyonde orio tanyora obosemi oboiga asokwirenda ase chipare chiga nande mono chinga kichiga chirusa eyiga entambe kuwakira mbia mono asogosanga na intwe enyuranga gikora kanande chinsa isato nkwirana nda sema ya kuru ensoko chinsa isato kurenda sebonega enkugotiga sembeo honyara ko bagoko gandra ko bwatia emeroberia gendrete hien soko tv ogandra gutwara hemarogo bentweru tumira na sembeo nande mo director itokuru ase studio ya kabere niga akorokwa Zaki Kenya.